Relax ka, huy. Ayaw. Tayo mo mga lamok ni. Game. Good. Wala yung lamok magkano. 5 piso ha. Fire. Bang! Ay, Hey! wala na. Grabe naman, sabi. Maganda, crucial. Grabe naman yun. Grabe naman. Bus buhay ba? Referee yung lamok ha, referee Prode. yung lamok. Good one. Sorry. Ay, bye. Good. Oh, Allah! Oh, tingnan. Mo. Ano? Nice one. Wala. 1-0. Ay, dito na ba? Kampi lamok. Kampi yan. Good! Step, umilaw. Fire. Gitna, pre. Pre. Ay, all one. Ay, di mo. Diretso. Fire. Short, puta kita. Tibot. Ako bahala. Ito kuya. Kita. Kuwan. Good. Ako. Nice one. Sige, para pawisan. Good. Subangan niyo. Pare, kita. Nice one. Nice choice. Ganyan yung gusto pa. Nice. Namalas ka nga naman. Tapon. Uy, ito. Tabla, hindi nagsabi ng bang eh. Oh, nakashoot sabi yung bang niya eh. Ay, atin. Kep! Oh! Pre! Huli! Tibay. Tapon! Ay, tasablay! Pre! Nice! Baba! Para pawisan! Sitom. Patay na. Takbo! Para pawisan, Kev! Yan! Takbo! Nice one! 4-3! Takbo! Bala. Takbo! 4-3! Golo! Okay, apat. Yan. Ayun, libre. Fire. Nice, Kev! Foul. Kako mahulog ka. Stop na ako, stop. Sabaw! Charles. Labas! Hoy, nung walang awin mo ha. Bala! Pizza, pre. Mo, dito dipinsa mo. Ha? May pitik ka naman eh. Simple sa akin lang. Fire. Patay mo. Yari! Kaya. Kita! Nice. Again. Dito. Ay, no? Wala. Ayun na. Kailangan tatabi ko na sayang. Lamang. Animal. Good! Yeah. Albor! 5-4.
Diretso, sino? Viper! Oy, baba! Sige. Viper, Viper! Shot. Inulit! Gusto mo awi! Pwede ba? Ayun, ganda. Score! Kabila! Oh, advance! Huwag mong i-advance! Hindi ko na kaya mag-advance! Hindi ko kaya! Target mo na, hindi advance eh. Target. Target. Score! Dalim kay. Ay, huli, dalawa. Boys. Uy! Ayun na, good. Oh, huli. Sige! Yes! 7-6. Nice one. All seven. Kadir! Patay mo. Oh, Nice one! Bad shot! Bad shot! huli. Nice one! Ganda! Ganda! Labang. Seven. Isa. Tira! Chance. Good. Dalawa. Win, bro. Nice game! Yun lang. Okay, hitira, huwag ka matakot. Up. Good. Hop. Nice! Ulit. Olol! Ayun na! Ulo. Yeah. Huli. Alba! Talaga siguro yun, minarkahan. Ulit. Awit ka bakit? Girl, good na. Girl. Good. Wala. Oo, natakta ako. Aray ko. Catch! Ay! Awa! Diretso. Ay, ina. Tutok na tutok ay hayop. Ay! Nice! Michael Jordan! Yun. Lamang. Lainay. Boy! Up. All ba? Online. Online. Dyan, dito dyan ha. Sige. Wala! Oh, tayo. Ay! Tayo, alam mo na. Tumama sa rin. Tayo. Ring na yan. All! Sakto sa akin sana. Hindi ko ma. Boy! Likod ah. Boy! Wala. Ate na!
Check ball. Okay, sorry, pre. Yeah. Sorry, kulang yung tapik. Lahat na. Nice shot. Dalawa. Tatlo. Wala ko. Nice one! Good ah. Isa. 09. Nice one! Ano? Sige. Very good. Dalawa kami. Kami. Huli. Fire by. George. Ayun. Solo. Kaya! Dalawa. Tinignan pa. Nandun si Charles. 1-9. Nandun si Charles. 1-9. Oh, huli. Nice boss! Ay! Good. Pre. Grabe. Ha? Labas! 1-9. Upside na yan. Upside. Sino naman? Tayo. Tama na, upside. Dalawang puno. Bumalik ako, bro. Ha? Kamuri bumalik. Doon laro ni. Sige, pre. Hoy! Gitna. Nice one! Change. Change. 2-9. Tunay. Change. Nice one. Name mo pre, amo na side. Tatlo. Sige, ito. Okay. Balik. Short. Advance mo! Short pa. Pangarap na madali, tinis lang pa. Lagi ka mo, sa putang ina! Tira doon. Apat, 5. Atin na. Diba? Guys! Kulang talaga. Bakit? Ay! Ako magigitna eh. Sorry. Sa lamok eh. Ay! Si 5 pala. Sorry, akin. Kala ko kasi ko. Sorry. Scores. 2-9. Sige. Huwag, sabi mo kasi. Gago. Puro ka pa sa layup ah. Ayop. Huwag ka kasi ganyan ah. Shot. Balik. Fire. Ito. Dalawa, tatlo. Likod. Ganda. Ganda! Yun! Tama, Ebs! Tama! Oh, lol. Ay, isa. 2-0. Pagod na. Ano ba eh? Pre, di bisa na pre. Huwag ka na lang mabalguan. Tatlo. Kita. Talaga? Uy. Wala talaga, alat. Patay. Pre! Ganda. Pre! Akin yun! Yun. Akin! Galing. 2-1. Akin yun! 2-1. Ayun! Ay! Sana. Shot. Kala ko di natin eh. Good. Ayun na. Okay na. Ay, shot. Ay, likod, George! Likod! Ay, Ay, Bigay ko sa dito sa butas ha. May butas dito. Jump shot. Auto.
Ano lang? Echo. Good! Kaya. Huli, huli! Huli ba? Buhanggang, di ba? Wala! Wow! Uy, putang ina, fake out. Kebs! Amen! Oh, amen! Last dance! Ay! Ayun na! Bumanggang, di ba? Visit! Ay! Bumanggang, di ba? Hey! Ah, Practice pa, saba. hold, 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 hold. Tuwan na. Buwan! Sige, sa inyo na lahat. Oo. Buwan na lang ako. Oo. Yan lang ang napasok ng sumali. Good, good. Nice one. Nice! Ganda naman nun. Basic. Malamog na daw kasi. Yan. Go Charles, go Charles. Bal. Peo. Ano ba kasi eh? 3-1 ah. Dalawa. Balik. Kebs, takbo dyan. Hindi ako matakbo. Kita. Huli. Ganda naman nun. Shoot. Ah! Takbo, Kebs! Ayaw ko na. Eh! Good, good. Good. Good! Go. Patay. Bang, bang! Okay. 3-2. Lalim. Tapos mga sa linggo, para makalaro tayo. Dami natin, oh. Sarap yan. Wala. Ay! Di pa pumunta sa akin? Ay, reset. Ay, putang ina talaga. Last one? Nilabas All pa. time. Putang ina mo, maputok ko na. Akala ko lang. Wala. All na? Wala. Ang ganda ng kain ganito ngayon. Wala. Uy, ito yan. Nakatakot. Good. Foul, pero... Sige lang. Naman! Puta na, control lang ito eh! 4-3. Nakaturo pa. Isa. Sige. Babangga, sige ba talaga dyan? Bumangga kiba. Okay na kanya, PR eh. Kaya tatakot eh. Gago. Ano yan? Parang di kaya Kita, tayo kita. Shot. Meron na tali ng... Mena! Bola! Ano? Di ba? Last one. Grabe naman. 5-3. Dalawa. Abang dalawa. All na. Good. Sige. Ay. Tira. Nice one. All. Grabe. Agaw na. Kaya mo yan. Walang foul. Good. Tira. Good. Wag. Andito. Nakatakot to. Tira. Good. Oy. Nice kick! Nice gago. Tangin na. Bawian agad. Fire. Ha? Full time. Para ma-slide ka. Hindi to slide eh. Ay, foul. Foul. Huwag ka na lumapay.
Grabe si Gintoy, pre. Sama ni. Tapos na naman daw. Tapos. Nice! Ol! Ayun na! Apat! Atay ko rin. Oh! Yeah! Nice one! Score, score! Highlights yun. Slow mo ko yun. Okay? Tapos highlight. Sige na. Tira, pre! Tira, bay! Yari. Sige lang. Charge! Sige, dadyo kayo! Kaya! Tira na! Tira kayo! Nice one! Sure ball! Sure yan! Isa, Isa Kevin lang! Ano lang? Eh! Kevin lang sa kalin. Uli! Pwede ah. Buwasa. Pre. Ako na. Balik ko. Putay na to, sigar. Wala, wag ako. Wala kilalim eh. Pagod na ako. Patay. Wala. Wala. Uy! Puta, double tap. Puta, wala pa. Wala talaga. Di apa? Ba ako? Kaya? All. 7-5. Dalawa. Lumapal tayo? Oo. Ayaw, tumakbo! Puta ka! Baba to. Kansat ng pre. Yan, dyan. Patay. Huwag mo na Patay. kayo. Gusto ko rin ko sumasabla yun, Jake. Fuck! 7-6 ah. Kakain tayo isa. May masamang bila pala. Good! Ayun, nakakatanong ka na kuya ah. Good ah. Tikot lang. Sakit na! Wala! Pasa yan eh! Alam mo eh. Yun na! Tol! Score! Putang na talaga itong kakin. Nakita. Puto pila. Camshot lang. Ay! Foul! Kaya Paul! Nagkada yan! Nagkada yan! Kuya, tatanong mo sa bulangan yan. Oo nga. Bata lang yan! Hindi nga ito tumalon eh. Sige, pre. Uy! Pugi na kina mo, matras. Apat. Isa. Kamay lang, kamay. Dapat kanina nagpakato Huwag lang bula, kamay. Ay! Yawa! Dapat kanina nagpakato isa! Hold, pre, hold. Labas! Good! Tira na nasa isip ko, hayop. Ayan, magaling ka kasi. Gusto niya maglaro Ayan. Okay? Camshot, pre. Camshot. Posibleng wala pa yan. Yun! Ay, foul! Wala talaga. Foul! Kukunin kong bula. Ilan mo? Wala! Daya! Daya daw. Box out eh! Diyan ka! Oo. Ay, check. Nalilito ako. Diyan ka! Gitna ka. Hey, ako pinapantayan si Gago eh. Bigla. Sa taas ka! Naka-advance Ako ako. dito. Pagod na ako. Hindi ako makatakbo ko yung mata. Oo, hindi na lang matabo. Huwag mo to. Ano, game na? Ako na lang. Game. Ako na lang maglalakad. Fire ball. Tira ka na, pre. Pinagbibigyan ako. Tunga! Ayun na. Ah! Oh! Kuha ko Gitna! na sala Gitna, ng pre! tao. Wala kalaban! Bule, gitna! Mas kamay. Ganda. Putang ina. Hindi nakaabot. Wala. Yes! All 7. Naman durugis yun si... Oo, nakakatrauma na. Dahil mo, pre, ha? Rap, pre. Hinahinay lang. Masugat tayo dyan. Sira ang laro mo dyan. Sira ang tuhod. Nice one! Ay, sorry! Yeah! Ay, sira, pre! Sakto yan. Hey, likod. Ah! Kailangan, pre! Wala tayo dito! Wala talaga. Ah! Isa. Okay lang, pre. Score! All 7. Ganda na eh.
abot. Isa! Score! Hindi ko alam eh. Salog ka, salog ka. Salog ka. Salog ka. Patay. Pasak. Good, good, good. Good. Ano yung solo mo yan? Kaya mo na yan. Kaya mo na Kaya! yan. Sige! Ah. Natrasan niya. Gago. Aray. Tangina. Sisiyaw na. Dito! Oh, imo. Okay na, sige. Travel! Travel! Sabi ko, tangina, paano ko naiwan doon? Basta. Basta to. Simot mo katanaw. Kaya nga sabi ko, tulog na iwan. Kuya, gather mo kasi yung unang step mo muna, ha? Oo! Gather mo muna yung unang step mo, tsaka ka mag-step ulit. Yun. Hey! Tapusin na, parang awa nyo na. Lagi, tinod. Hindi, pre. Tinatin mo yung guryo ko. Tapusin nyo na. Parang awa nyo na. Wala na sana yun. Focus na sa goal ba? Kaya, matay. Okay. Guryo, ha? Kira, nice one. Ay, boss! Pre! Pre, bigyan mo sa akin, pre! Ay, ayaw ko yan! Sorry. Paano? Paano ka magtapon ng mababa? Kasi matakot ka na. Hey! Pare! Lalo na pag nagkata na. Ah! Nakamalikit siya, eh. Ako sinagtan, eh. Sorry, pre. Sorry tayo, eh. Tapusin na, parang awa nyo na. Bogyo. Hindi lang, magkakad kayo dyan, no? Crispy pa naman ang simento. Bola. Fire, fire! Sige! Ay! May galit eh. Dalawa! Ganun lang eh. Hindi mahirapan. Ito yan. Ay! Paul! Ala! Outside! Adaya! Paul. Lamok! Oh, nandun si Karinto yo. Hindi man lang gumalaw eh. Tayo lamok eh. Ikaw lang din Tayo eh. Papagod na yun, hindi magpagod Karinto, ka naman. Baba, Ken! Baba, Ken! Nice one! Jumbo! Wala! Hindi Okay, makatakbo! sagot ka. Ay! Hindi makatakbo! Siyempre! Huli! Ay! Mana ako dyan, bayaw! Yeah, sagot ko. Nice foul. Nice foul. Hiro, magkapagod na. Guryo, pre, guryo! Ikot! Guryo! Oy, foul! Outside! Outside to! Advan! Tatlo! Tatlo! Good! Tira! Sino ba yan? Okay, good! Oh. Sino tama? Ayos. Dalawa ilalim. Fire play. Ay! Pastor pre, ha? Yan! Wala. Oh, tatlo, dalawa. Sino? Bit ka ba? Hindi ako makatakbo. Ayaw ko na pumasbreak, ako mapilaya. Score! Ako mapilaya, ako pumasbreak. Mundo ka na, pre. Kala ko silang gusto. Hanggang 21 lang to. Pilipino din oh. Dahil Pilipino bago guys ah. Pilipino? Oh. Pilipino rin. Ay baka yan ka Kinamatin? naka-master. Ah, hindi ko na namate. Hindi. Itim ang ano eh. Okay. Patay. Sige, wala. Hoy! Likod! Oo. Inaasal mo ba yun? Uy! Foul play! Box out. Gatoy! Si PR na lang ba yan? Ibabay?
Leg guys. Ah, sino ano? Sandrex. Score. Hala si. Bistoy. Kaya na, dapat defense yan. Ano ko na? Score, pe. 0-9. Yun yun na, kayo. Sam. Here. Sam. Here. Yeah! Ay! Nice one. All! All. All? Wala, hindi ko na may... All! All. Ano po yan? Lagi si Kuya yan. Ha? Ano yan to? Lalim ha. Lalim. Tira. Ulo mahiya. Dalawa. Tayo na pala yun. Grabe yun. Puta kita ba yun? Hoy! O, tumingin puta! Ay puta kita bigla pa ako eh. Bumawi agad. All! Wala, mahina lang yun. Pailayo. Idol. Good. Ito. Tingnan nyo. Wag. Tangina mo, Paul! Teknikal! Teknikal! Mura! Fire! Hanggang dito. Hoy! Good. Hold. Play. Sorry, coach. Ayusin mo. Tira. Basic! Basta nakalip-bite shoot. Yung mga, pag nakalip-bite shoot. Yung ilan Isa, daw? 2-1. Dalawa lang talaga. Tatlo na lang. May isa. Ay, Yan na. Nice one. Lol. Alto. Lalim break. Lalim break. Huwag ka nang aakyat eh. Lalim lang. Warning, dos. 3-2. 3-2. Ayan. Sorry. Wala, tira. Ay! Tapos! Nice! Nice one! Sinaloko ba? Atin, paano pa ka? Atin. Narang. Okay! Iwakan ka nyo! Yes, kuha! Magtrabaho pa tayo bukas. Lang, kinawakan to eh! Last! Ayoko na, hindi ko na kaya! Wala lang nagpapanalo. Itong number 27 ito nag-MVP? Oo, MVP. Kaso iba yung ito eh! Number lang pala eh! Ay! Sa alat na yung ring. Kasi ano pa ano mo, Koy? Wala na ligo. Free guys. Ligoy. Ano ba? Tubig. Wala na! 2023. Asa ka po yung bay?